បាទទៅក្រោយពីលដែលយើងមានយើងបានបង្កើតអ៊ីមែលយើងដាក់សុវត្ថិភាពខ្ពស់ទៅលើអ៊ីមែលរួចហើយគឺយើងអាចចាប់ផ្ដើមបង្កើត channel របស់ YouTube បានហើយបាទអញ្ចឹងយើងបង្កើត channel របស់ YouTube តើធ្វើម៉េចមែនពុកម៉ែបងប្អូនបើក browser មកជាទូទៅដើម្បីឲ្យវាស្រួលគឺយើងប្រើ browser របស់ Google ជ្រុំតែម្ដងពីព្រោះវារបស់ក្រុមហ៊ុន Google តែម្ដងបាទគឺយើងមាន2ជម្រើសបាទយើងអាចធ្វើចេះក៏បានយើងចូលមកក្នុង email របស់យើងបាទចូលមកក្នុង email សិនមកបាទនេះគឺយើងបានបាទយើងចូលមកក្នុង email របស់យើងបន្ទាប់មកយើងចុចជ្រុងជ្រុងតូចតូចនៅខាងស្ដាំនេះបាទយើងមើលមករកពាក្យថាYouTube មកអត់មានឃើញ YouTube ទេយើងអាចមើលបាត់មុនវាមាន YouTube មួយនៅក្នុងហ្នឹងឥឡូវបាត់ YouTube តាណាបាត់ហើយអត់អីទេបើអត់មានយើងចូលតែមើលទៅបាទនេះឥឡូវយើងចូលមកក្នុង YouTube មកមកយើងវាយមក youtube.com បាទ youtube.com យើងវាយអញ្ចឹងប៉ុន្តែយើងកុំភ្លេចណាយើង log in ចូលក្នុង Gmail របស់យើងទៅហើយសិនណាដើម្បីវាជាប់នៅក្នុងcomputer របស់យើងហ្នឹងនៅលើ computer របស់យើងណាបាទបាទពេលយើងចូលមកបែបនេះហើយយើងមើលមកខាងលើនេះបាទខាងលើនេះគឺវាមានពាក្យថានេះវាបាន log in ចូលដោយស្វ័យប្រវត្តិហើយដោយសារតែយើងបានវា log in ចូល email របស់យើងណាមិញកន្លែងនេះចេញពាក្យ sign in តែដោយសារយើងបានបើកយើងបានបើក email របស់យើងអញ្ចឹងវាទាញចូលអញ្ចឹងបើទាញចូលកន្លែងហ្នឹងហើយយើងអាចចូលតាមហ្នឹងហ្មងទៅបាទយើងចុចលើរូបមនុស្សនេះរូបមនុស្សមួយរូបក្បាលមនុស្សមួយនេះនេះបាទនេះហើយយើងយកពាក្យថា create a channel បាទ create a channel ណាបាទយើងចុចលើកន្លែងហ្នឹងមកអូខេបាទ create a channel អញ្ចឹងវានឹង load មកបែបនេះណាអូខេបន្តមកទៀតយើងចុចពាក្យថា get start choose how to create your channel use custom nameuse your name អញ្ចឹងយើងចង់ប្រើឈ្មោះរបស់យើងផ្ទាល់មកថាជាតាច័ន្ទអញ្ចឹងមកឬក៏យើងចង់ដូរអីមិនបាទឥឡូវខ្ញុំ select យកឈ្មោះផ្ទាល់ទៅណាយើងមិនបាច់ចាំទៅខ្វល់ខ្វាយច្រើនបាទណៃ your channel ជាតាច័ន្ទ has been created បាទអញ្ចឹងនេះគឺជាតម្រងមួយថ្មីដែលខាងក្រុមហ៊ុន YouTube ហ្នឹងថាជាទៅតអាប់ដេតថ្មីថ្មីដែរកាលមុនពេលយើងបង្កើតវាមិនចេញអញ្ចឹងទេតែឥឡូវវាចេញអញ្ចឹងណាដំណាក់កាលទី1វាឲ្យយើងអាប់ឡូតរូបភាពចូលមករូបភាពចូលតូចមួយនេះបាទ tell you about your channel បាទអូអាថ្មីមែនតើមែនឯសារតែវាទៅតអាប់ដេតថ្មីមែនណាចឹងយើងដាក់គេឲ្យយើងដាក់រូបថតកន្លែងនេះណាឥឡូវខ្ញុំមិនទាន់រៀបចំរូបថតទេហើយគេឲ្យយើងទៅសេថាតើ channel របស់យើងនឹងចង់និយាយអំពីអីណាបាទយ៉ាងនេះយើងអាចទៅសេក្រោយក៏បានហើយនេះយើងឲ្យគេឲ្យយើង add link ចូលដូចជាយើងមាន social media ដែរដូចជាមាន Facebook ដូចជាមាន Twitter ដូចជាមាន Instagram អីចឹងណាយើង add ចូលកន្លែងនឹងទៀតមកយើង add វាចូលឬក៏យើងមាន website ហើយយើង add website យើងចូលមកហើយគឺយើងមិនទាន់ចង់ធ្វើទេបាទយើងមិនទាន់ចង់បញ្ចូលលើទេដោយសារយើងអាចធ្វើតាមក្រោយក៏បានដែរអញ្ចឹងយើង scroll ចុះមកក្រោមយើងមានពាក្យថា set up later save and continue អញ្ចឹងយើងយកពាក្យថា set up later បាទនេះបាទជាទម្រង់ថ្មីតែវាចេញមែនបាទ
chứng bây dương bậc cao mang cực ban từ bậc phân năng mà miền hồ muối hay đường miền ở khan này khang chuyên hay khang đầm lại khang lứa ní miền biệt thà custom my channel hoặc là YouTube studio beta chứng nhìn vô biệt thà custom my channel năng mà và thì mình chứng với chôn mà tùm rung cái này ní ní bốn bốn mơ khang lứa ní cứ chưa subscriber và cái này nè nè để cho subscribe channel bao dương mà viên nâng count nơi cái này nâng mà viên nâng rộp chùm nôn tập cái này nâng ní cứ dương chô tất nông video manager nữa video manager và ta quay channel là dương thamay thamay chẳng dương là toàn mang thuê chẳng ọ mà cứ dương chập đau mà thuê ca tập tay vía mà tìm mối cái dương đã cover này mà cover này mà cover này hay bật tập mối dương chập đau add channel add chỗ cứ rụp hiếp nơi cái này nâng bà để lưu dân mơ lưu computer tới khởi nhìn chế dân mơ lưu tu mà dân mơ tam tu sập khởi nhìn lại nè bà hai dân miên nè miên video dân toàn miên đại chỗ nè bà hai miên playlist bà playlist nè cứ dân đại chế mẹ ha video để dân đại chỗ nâng dân riêng trăm video ấy đặt bà này thao chỉ một đống á mà folder mà đông vía mà playlist vía nữa nữa mà thà nhom đặt mua thằng GMP education mua dạng tầng nhom đặt playlist mua tầng chẳng ở tờ video na tiện tôm tầng education nhom upload cho hay nhom đặt cái nông playlist bỏ education tầng tờ min folder một tí nhom đặt my vlog cái chẳng tờ bạn chấm tiện tôm tầng nông đầm na cũng san box nhom tiện tôm chỉ vật to luôn box nhom bà nhầm thọt lên nhầm selfie nhầm ban từ lên nà nà nhớ nhầm đặt cái lại nâng bà hơi ní hờ channel bà dương bà việc toàn miền ấy đấy anh đi channel đa dân việt chưa anh ấy việc toàn miền ấy đấy anh ấy discussion này bà add public comment á or we load nơi lơ lơ nâng mà bà hơi ní cứ cái lại bảo mình nhá chân cái này bao mà những cái miền ở phía tha nè channel description nó cứ lâu từ cái này từ đá thao dân từ xe ở phía ấy nó thao ta channel dân chọn gì phía ấy mà dân từ xe rồi hay dân vô phía tha đàn năng màu nè mà hay link ở chân này nít cứ cái này link này dân mang ad mình nhá dân chơi cái này bột này máu dân chơi phía tha ad máu chân về họ dân đã ở dân chọn bàn máu dân chơi ad ad dân tiệt màu mà ok mà chân nít cứ cái này link liên nó dân ai mất nâng lột chô của lại nè lột chô mà nâng khăn lưu ní nè bà nâng lột chô nâng khăn lưu ní chân ngày nâng dân miên và phân nâng này hay dân nâng upload rụp hiệp mũi chô cover nè bà nếu cái đã cover chân dân đã mất dân chọch lưu rụp mánh hay dân chọch lưu bị edit bà tổng mà viên đừng lột mà bạn nâng nữa về được dương đô cái lại những dương từ trăm thay vì từ đô nông email bao dương này profile photo bạn này mở email dương nữa hay dương cho upload video mà bà cụ thể ho thay trong miền nhóm vô rụp những người đặt cho bà nhóm vô rụp những đặt bà chứ những ai tiên bà này trong tiên nhu bà nè nạ bà nâng mà lấy nhóm tiên nhu bà bà nè nữa hơi nhóm chết đàn bà chân bị cho thấy khoai khẳng lớn đi màu nè bà chân dưỡng khoai nhờ khẳng lớn đi màu khoai cho mà hơi dưỡng ai chờ refresh mùi mơ tớ xanh đớ bà chân này cứ rụp hiện đấy bàn lột chôn mà hỏi nè rụp hiệp cái lãnh cover bỏ dưỡng cái chôn mà hãy chân cái nông email bỏ dưỡng cái load chanh màu này mình rụp hiệp được cái này nữa đọc bê chân này ad ní bà đây tha ở dưỡng ad chân này ad đang chôn chứ tam tùm rung bọc kì nữa bê là dưỡng chôn máu vì mình bày vì mình upload photo bà đây dưỡng tự vô được luôn ai photo để dưỡng bàn tờ xê bàn phơ thạc táo chân này dưỡng dưỡng bì ấy dưỡng cực tờ hói hay dưỡng thơ rụp hiệp tiện tiền bản năng màu bà bàn tay về trang mình tổng hôn bà bàn này tổng hôn bà viết cứ bì bàn pram rồi học sắp cùng nâng bà bàn bùn rồi sai sắp hay tổng hôn bà pha bà hà rụp hiệp rồi có khi cái đó thì dân bàn bà cao nâng pha nâng cứ cầm hồi lực bì bà mùi mê cả bài này
dương thông một phát trâm và mùi mì kì hai dương có miên chùm rước mùi tiết cư do photo và dương chôn mà lại do photo đó mình dương vô à rú mứng đạo tờ đài mà hai dương miên calori tiết mà dương chôn mà lại calori bà nên cái lại này cư ở quay để kê miên sạp ao dương ở quay kê miên sạp ô mà anh ha bê khá về về trừ bằng này nè còn ta ở quay để kê miên sạp nó phía tràn về chuẩn đội bọc kê đài chẳng nè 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 xa khơi kì bà nè bà rụp hiệp nắng nè bà hôm nay em tiện tông nhầm đã tiện tông nâng trả cho chẳng tới dương ai dù ở rụp như tên miên plan stop với nhân thân mà tiện tông tên nâng ấy tiết mà thật chân này nâng nhầm dễ bị game cho dễ bị cả upload ca lên game ấy chẳng tới hay nâng blog ấy chẳng nè mà chẳng nhầm vô rụp hiệp nam mua chá nhầm lấy nhầm cầm nọt tầm mơ mà nhầm vô mua đi mà chân bị chọn mất với chân nhỉ là lựa desktop cứ với chân chế về bằng hai nhớ hay bằng mơ lựa TV với chân là cái này chế hay mình lựa mobile cứ với chân chứ nhưng ai cho chờ adjust the crop nó có bán là mày dừng tiền vô trong màn tầm ná mà trong màn chế trong màn cái này ní mà tầm phần ní nhưng mà vô phần ní chứ mà xa đấy mà hãy dừng chọn một vĩnh cứ với khuyên chứ nế mà hai dương ai cho chọn lựa biệt tha select nhập vào dương vô hỏi bà lấy cái chân màu hỏi bà nè chân cái chân chân màu là cái nặng bàn nắng á nè bà chân nhật ban là ban mùi ấy bà chân nhật ban là cover nhật ban là channel ad bà hơi bật toa máu dương chập đam chồ màu cái là video nè video manager mà dừng cho cái này nó mới cầm nát cattery bao dương ta cho nên dương nhưng mà dương bị ấy nữa dừng cho cái này video manager này máu bạn nick được sao về chia studio beta nên cái này hay bà dừng ai tâm mơ cái này creator studio classic mình cầm bán này bạn thay dừng ở search hạt mây nữa nè mà phụ nhung mấy nước bề khang phang phang này mà chân bây giờ mau cả lại nè bông mai bằng phôn mưa mà cả chui nè đấy chân video giờ toàn miếng này nè chấm nón video giờ cứ sâu nữa sao giờ toàn miếng bàn upload để châu lê hay playlist giờ còn toàn miếng đai đấy còn toàn miếng được off mà chân nhưng châu mà cả lại bịa tha channel mà dừng chặt lưỡi bịa tha channel đằng máu mà nè bông mai bằng phôn bây giờ dương bạc cá thái cứ bị miền cả lại nè cả lại ní cứ là bây giờ dương lui video kì chân lòng video kì máu bà cầm hôn YouTube chập bán vì nâng chụp strict cả lại nè strict cả lại nâng đoàn mũi nâng mũi nâng mũi nâng cả lại nâng bật chào bà community cả line status nâng cả tàu cả đào nè cả miền strict được nè strict được nè bà hay khăn cao ní cứ chưa upload mà video dân upload bán cái này dân ở toàn verify dân upload bán được chứ Chrome đọc một tí nhé Chrome đọc một tí dân lớp bình nâng ạc mà này monetization ấy cứ là anh cả bằng chứ YouTube Partner Program mà này cứ là anh bằng xâm rạp ở rô lùi nè bà xâm rạp ở rô lùi bị YouTube bán hay bằng tay về toàn ai state để sao dân đặt khó không tình bán ấy cứ stream bà ấy chẳng ổn lắm bà chẳng cứ thay nick trong trang mà prep bọc mai bằng phone tha cày bây giờ bằng card dùng bằng card tha channel bao nhiêu nước ban từ nâng bằng card ra chẳng những chơi cái loại biệt tha verify để mày ở mà bắt đầu bị chơi verify hay bạn ấy tha cầm hôn YouTube nâng bật chạy tì tang ở chỗ ba thà ta channel nâng bật card đó này bà chung ai ấy chẳng trông trông hỏi viên chập đoàn thơ cảm tiên tốt cho mình lấy tù sạp bỏ dường mà chẳng như mơ nè Cambodia đã khó được có thật cho lắm nhưng đã thật thật nữa tốt máu về ao dường quay lê chùi mà lấy cái đặt thằng ốc mà xôn phải bổ môi mà nè lấy bỏ nhóm mình nữa lấy nhóm pra nữa hay dừng chơi biệt thằng sập mịt mà bà hay cầm hốn Google nên nhà xa mũi một căn tù sập bỏ dưỡng mà đi nhà mà hỏi chân cột nhà mà lì cụ pin cột hàm bớ phim bớ một phê cột
bà bắt đầu mới chơi biệt thà submit bà bắt đầu bị chơi submit thấy vẫn khơi nhờ cái đặt thà congratulations your YouTube account is now verified bà vẫn chơi lựa biệt thà continue mà continue vẫn chơi một cái này vinh chắc những mưa đang khẳng lờ này cái đồng chứ mô hỏi chia ta chắn này cứ miền biệt thà verify mà này thà bàn bằng cả thái bàn tìm tọa để rùi rùa mà mà tìm tọa rùi rùa hay chẳng dân return to YouTube studio wing mà mà nhưng mà cái lại channel dương mình